umukuru w'igihugu ca leta zunze ubumwe za Amerika aherutse kuvuga ko igihugu c'u Burundi ari ntambamye ku mutekano wa leta zunze ubumwe za Amerika na politiki ijanye n'imigenderanire y'ico gihugu. Leta y'u Burundi yaravyi yamirije ivuga ko atari vyo nyene icubahiro. Iyo mvugo y'umukuru w'igihugu ca rutura mwibaza ko yoba yavuye kuki? Ubwa mbere na mbere novuga yuko twe twavyumvise twaguye mu gahundwe ko dusanzwe tuzi neza yuko umunyacubahiro yavuze ivyo haciye umwanya muto yatwakiriye umuserukira mu karere yitwa Petero. Twarabonanye aranezerwa cyane, yasanze na ruguru aratembera igihugu cyose cy'u Burundi ahaduhana ruguru arashima ukuntu ibintu byifashe. Mbere aca namubwira yuko agiye kumenyesha n'indongozi zibe yuko aho leta zunze ubumwe za Amerika zihagaze ku Burundi bo biraba neza kuko bo barakoreye ku makuru atariyo. Hama kandi byongeye mwarabonye yuko haje n'intumwa ivuye mu ishami mpuzamakungu ONU. Hama nabo nyene barabona neza arashikiriza uko Burundi bwifashe. Ibyo navyo bikaba byagaragaye neza yuko rero novuga yuko bo bakoreye ku makuru yoba atariyo canke amaraporo ya kera. Usanga rimwe na rimwe n'ubu usanga hari amaraporo mu mashira mpuzamakungu canke mu bihugu bimwe bimwe usanga ko bakora ku maraporo ya kera, ngira ngo imbere yuko Burundi bushika muri 2005 wasanga nayo maraporo bagikorerako. Twifuza yuko rero ibyo vyavuze twico twivuga ko twuva yuko bitajanye no kuri, ahubwo ko bakomeza ingendo kwishikira ku rubuga bakaraba ukuntu vyifashe. Hama rero bagafata ubundi murongo mwiza wo kuvuga Burundi ko buri, kuko twarabonye no muri kahise siyo wenyene hanandi bakuru ibihugu bagiye rafata ingingo uno munsi zibatera kababaro. Barabaye cyane kuko usanga bafashe ingingo ku makuru atariyo. Rero twifuza yuko rero mwe n'aya makuru boza begera abarongo y'u Burundi n'abaserukira Burundi muri Amerika kugira ngo ba makuru y'imvaho n'abaserukira ngaha kugira ngo bamenye uko Burundi bwifashe. Ibyo byose muraza kigoro Burundi bukora kugira ngo bushigikire leta zunze ubumwe za Amerika n'amakungu. Mugiye kora nk'abasirikare b'abarundi bariko barafasha muri za Somalia, muri za Central Afrique, burya hanini ijya migwi y'iterabwoba ikaya cyane leta zunze ubumwe za Amerika. Tugiye kora rero twebwe rero agahomo tumaze kwagirira mu bantu no mu bikoresho n'amasase n'inko tumaze gukoresha ni kanini ya cyane. Nibaza neza yuko ahubwo yo duhoza amarira y'abarundi kugira ngo bamenye ko twitanze tutiziganye kugira ngo isi ronka amahoro na Amerika cyane cyane abarundi abakoze iterabwoba bashaka gusumba abandi barakigora ubundi bwakoze. Hama rero abashimire bafate mu mugongo migambi iterambere, hama dufasha mu byo dushoboye kuko tujye kuraba tubona yuko n'inkicumu byo baritewe abarundi umugongo baravye abarundi ingabo z'u Burundi zimaze gusiga ubuzima muri za Somalia, Central Afrique zo teragwanya iterabwoba muzwe iterabwoba rihama cyane cyane leta z'u Amerika n'isi. Urumva neza yuko arakababara bakomeye cyane. Nyifuza yuko rero ndaze neza ko n'amajambo aza kumushikira n'abashitserukira bashikire yuko abarundi twarabaye cyane kandi byaradukomerekeje ku mutima turavye kigoro tugakora kugarukana amahoro ku isi no kwitangira isi n'amakungu.